Biografi ringkas Imam Malik bin Anas. Pertanyaan: kami ingin ringkasan kehidupan Imam Malik. Semoga Allah merahmatinya. Dan jika memungkinkan, mohon diterjemahkan ke dalam bahasa Perancis agar manfaatnya lebih meluas. Jawaban: Alhamdulillah. Malik bin Anas, menurut mayoritas ulama, lahir pada tahun 93 Hijriah di Madinah Al-Munawwarah. Beliau melihat jejak-jejak para sahabat dan tabi'in, sebagaimana beliau mendapati bekas-bekas peninggalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan berbagai tempat-tempat penting. Hal tersebut berpengaruh terhadap pola pikir, pemahaman fikih, dan kehidupan beliau. Madinah adalah pusat cahaya, sumber keilmuan, dan mata air pengetahuan. Nasab beliau bersambung kepada kabilah di Yaman, yaitu Dhu Asbah. Ibunya bernama Aliyah binti Shuraik al-Azdiyah. Ayah dan ibunya adalah orang Arab Yaman. Latar belakang keluarga beliau. Beliau tumbuh di sebuah rumah yang sibuk dengan ilmu riwayat dan di lingkungan yang kental dengan ilmu riwayat dan hadis. Kakeknya, Malik bin Abi Amir, termasuk salah satu tabi'in senior. Beliau meriwayatkan dari Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Thalhah bin Ubaidillah, dan Ummul Mukminin Aisyah. Termasuk yang meriwayatkan dari beliau adalah anak-anaknya, Anas Abu Malik sang imam, Rabi' dan Nafi' yang kunyahnya adalah Abu Suhail. Hanya saja, ayahnya, Anas, sepertinya tidak terlalu fokus dengan ilmu hadis. Biar bagaimanapun keilmuannya, tetapi paman-paman dan kakek beliau sudah sangat mencukupi. Kedudukan mereka dalam ilmu sudah cukup untuk membentuk sebuah keluarga yang tersohor dengan keilmuan. Sebelum Malik, ada juga salah satu saudaranya yang lebih dahulu mendalami ilmu, yaitu Nadhar. Dia pernah bermulazamah kepada para ulama dan belajar dari mereka. Permulaan menuntut ilmu. Imam Malik sendiri telah menghafal Al-Quran sejak usia belia. Sebagaimana hal itu memang menjadi kebiasaan sebagian besar keluarga umat Islam. Setelah itu, fokus beliau beralih kepada hafalan hadis. Beliau mendapatkan dukungan dari lingkungan beliau dan penyemangat serta motivasi dari orang-orang Madinah. Ketika menyatakan niat beliau kepada ibunya bahwa beliau ingin pergi untuk mencatat ilmu, maka ibunya memakaikan untuknya serban dan pakaian yang terbaik lalu berkata, "Sekarang pergilah dan catatlah." Dia juga berkata, "Pergilah kepada Rabi'ah dan belajarlah adab darinya sebelum ilmunya." Al-Madarik. Pada awalnya, beliau belajar kepada Ibnu Hurmuz, dan darinya lah beliau mendapatkan ilmu tentang perbedaan di tengah manusia, dan bantahan terhadap para pengekor hawa nafsu. Bimbingan dan akhlaknya sangat berpengaruh terhadap karakter beliau, hingga beliau mengatakan, "Aku mendengar Ibnu Hurmuz berkata, bahwa seorang ulama hendaknya mewariskan kepada para muridnya perkataan, 'Saya tidak tahu,' hingga perkataan tersebut menjadi landasan yang menjadi rujukan mereka. Jadi, ketika ada salah seorang dari mereka yang ditanya tentang sesuatu yang tidak diketahuinya, maka ia bisa menjawab, 'Saya tidak tahu.'" Ibnu Wahab berkata bahwa kebanyakan pertanyaan yang diajukan kepada Malik dijawab dengan, "Saya tidak tahu." Beliau bermulazamah kepada Nafi, maula, yakni budak yang telah dibebaskan milik Ibnu Umar. Kesungguhan beliau menuntut ilmu. Beliau mengisahkan, "Aku mendatangi Nafi di siang bolong, tanpa ada pohon tempat aku berteduh dari teriknya matahari. Sementara aku menanti-nanti beliau keluar. Ketika beliau keluar, aku membiarkannya beberapa saat, seolah-olah aku tidak melihat beliau. Barulah kemudian aku mengucapkan salam, lalu aku membiarkan beliau lagi. Saat beliau sudah masuk, barulah aku bertanya kepada beliau, 'Bagaimana pendapat Ibnu Umar tentang ini dan itu?' Lalu beliau menjawab pertanyaanku. Kemudian aku menahan dirinya, karena beliau orangnya agak keras." Ad-Dibajul Madhab. Beliau belajar kepada Imam Ibnu Syihab Az-Zuhri. Diriwayatkan dari beliau bahwa beliau pernah berkata, "Aku berhari raya, maka aku berkata, 'Hari ini adalah waktu di mana Ibnu Syihab sedang kosong.' Maka aku segera beranjak dari tempat sholat Id, lalu menanti di pintu rumah beliau. Aku mendengar beliau berkata kepada pembantunya, 'Lihatlah, siapa yang di depan pintu?' Lalu dia melihat, dan aku mendengar ia berkata, 'Si murid mas Anda, Malik.' Beliau berkata,
suruh dia masuk. Lalu aku masuk. Kemudian beliau berkata, sepertinya kamu belum pulang ke rumahmu. Aku katakan, belum. Maka beliau berkata, kamu sudah makan sesuatu? Aku jawab, belum. Beliau menimpali, makanlah dulu. Aku menjawab, saya tidak butuh itu. Beliau berkata, lalu, apa yang engkau inginkan? Aku menjawab, riwayatkan hadis kepadaku. Lantas beliau berkata kepadaku, kemarilah. Maka aku keluarkan lauh milikku. Lalu beliau mengabarkan kepadaku 40 hadis. Setelah itu, aku berkata, lagi. Beliau berkata, cukup. Karena jika kamu meriwayatkan hadis-hadis tersebut, maka kamu sudah menjadi seorang penghafal hadis. Aku berkata, aku sudah meriwayatkannya semua. Lalu beliau mengambil lauhku dari tanganku. Kemudian berkata, kalau begitu, riwayatkan kepadaku. Maka aku meriwayatkannya kepada beliau, lalu mengembalikan lauhku, seraya berkata, pergilah, engkau itu adalah salah satu wadah ilmu. Seorang ahli riwayat berkata, imam bagi manusia setelah Umar adalah Zaid bin Thabit, dan setelah itu adalah Abdullah bin Omar. Ada 21 orang yang belajar kepada Zaid. Lalu keilmuan mereka terkumpul pada 3 orang, yaitu Ibnu Syihab, Bakir bin Abdullah, dan Abu Zinad. Sementara ilmu mereka bertiga terkumpul pada Malik bin Anas. Al-Madarik, sosok yang memuliakan ilmu. Imam Malik adalah sosok yang sangat mengagungkan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hingga ketika beliau ditanya, apakah Anda pernah mendengar dari Malik bin Dinar? Beliau menjawab, aku melihat beliau menyampaikan hadis, sedangkan orang-orang menulisnya sambil berdiri. Adapun aku tidak suka menulis hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sambil berdiri. Sebagaimana beliau menghabiskan kesungguhan beliau untuk menghafal hadis dan belajar kepada para ulama, maka beliau juga telah menghabiskan harta beliau untuk semua itu. Sampai-sampai Ibnul Qasim berkata, menuntut ilmu telah membuat Malik membongkar atap rumahnya, lalu menjual kayu-kayunya. Setelah itu, dunia malah mendatanginya. Al-Madarik, menjadi mufti Madinah. Setelah Imam Malik selesai mempelajari hadis dan fatwa, maka beliau mulai membuat majelis ilmu sendiri di Masjid Nabawi untuk mengajarkan ilmunya. Menurut sebagian riwayat, disebutkan bahwa umur beliau ketika itu adalah 17 tahun. Imam Malik, semoga Allah merahmatinya, mengisahkan hal tersebut dan menjelaskan keadaan dirinya ketika jiwanya terdorong untuk mengajar dan berfatwa. Tidak semua orang yang ingin mengajar dan berfatwa di Masjid Nabawi boleh melakukannya, sampai ia dimusyawarahkan di tengah para tokoh dari kalangan orang-orang soleh dan mulia. Jika mereka menganggap ia sudah layak, maka ia diizinkan. Aku tidaklah melakukannya, sampai ada kesaksian dari 70 syekh dari kalangan ahli ilmu, bahwa aku memang sudah layak. Al-Madarik, Imam Malik, semoga Allah merahmatinya, berhias diri ketika hendak mendatangi majelis hadis, yang membuat beliau tampak berwibawa dan mulia, tidak seperti yang lainnya. Sampai-sampai Al-Waqidi berkata, majelis beliau adalah majelis yang penuh wibawa dan ilmu. Beliau adalah pribadi yang berwibawa dan baik. Dalam majelis beliau tidak ada sedikit pun perdebatan, sorak-sorai, atau suara yang tinggi. Jika beliau ditanya, beliau menjawab sang penanya tanpa mempertanyakan dari mana dia. Beberapa prinsip hidup beliau. Demi menjaga keikhlasan beliau dalam menuntut ilmu, beliau berpegang teguh dengan beberapa prinsip dan menjauhi beberapa perkara. Pertama, beliau berpegang kepada sunnah dan perkara-perkara lugas, jelas dan gamblang. Itulah sebabnya beliau pernah berkata, sebaik-baik perkara adalah perkara yang jelas dan gamblang. Maka, jika engkau berada di antara dua perkara yang meragukan, maka ambillah mana yang paling meyakinkan. Kedua, beliau berprinsip bahwa berfatwa haruslah pada masalah-masalah yang memang terjadi, tanpa harus memaksakan pendapatnya, karena beliau khawatir akan menyimpang atau jauh dari sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketiga, beliau sangat berhati-hati dalam berfatwa. Beliau berpikir sangat lama dan mendalam, dan tidak tergesa-gesa dalam berfatwa. Karena tergesa-gesa
akan menyebabkan kekeliruan. Ibnul Qasim, salah seorang murid beliau, berkata, "Aku mendengar Malik berkata, sesungguhnya saya memikirkan suatu masalah sejak belasan tahun yang lalu, yang sampai sekarang aku belum menemukan jawaban yang pas." Beliau juga pernah berkata, "Barang siapa yang ingin menjawab suatu pertanyaan, hendaknya ia menimbangnya dengan neraka dan surga, dan bagaimana keselamatannya di akhirat." Ad-Dibajul Madhab. Suatu ketika, ada seseorang yang bertanya kepada beliau dengan mengatakan, "Ini adalah pertanyaan yang ringan." Lantas beliau marah dan berkata, "Pertanyaan yang ringan dan gampang? Dalam masalah ilmu, tidak ada yang ringan. Tidakkah engkau mendengar firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang artinya, sesungguhnya kami akan menurunkan perkataan yang berat kepadamu Muhammad. Quran Surat Al-Muzammil ayat 5. Jadi, ilmu itu semuanya berat, khususnya yang dimintai pertanggungjawabannya pada hari kiamat kelak. Al-Madarik. Menghadapi fitnah dari penguasa. Meskipun sang imam menjauh dari konflik dan tidak ikut mengobarkannya, serta hanya menyibukkan diri dengan ilmu, namun beliau tetap tertimpa fitnah di masa pemerintahan Daulah Abbasiyah, tepatnya pada masa Abu Ja'far al-Mansur pada tahun 146 Hijriah. Beliau didera dengan cambuk karena fitnah ini dan ditarik tangannya sampai patah pundaknya. Sebab yang terkenal dari fitnah itu bahwa beliau menyampaikan sebuah hadis yang berbunyi, "Tidak ada talak dari orang yang dipaksa." Para provokator fitnah ini menjadikan hadis itu sebagai hujah tidak sahnya baiat kepada Abu Ja'far al-Mansur. Peristiwa ini mencuat dan tersebar ketika Muhammad bin Abdullah bin Al-Hasan An-Nafsuz Az-Zakiyah berada di Madinah. Al-Mansur telah melarang beliau meriwayatkan hadis tersebut, tetapi beliau dipancing untuk meriwayatkannya ketika ada penanya yang bertanya kepada beliau, sehingga beliau menyampaikannya di hadapan khalayak ramai. Lalu gubernur Madinah, Ja'far bin Sulaiman, menderanya. Menurut sebagian riwayat, disebutkan bahwa setelah itu Abu Ja'far al-Mansur meminta maaf kepada Imam Malik dan bahwa apa yang terjadi itu di luar pengetahuannya. Pujian para ulama terhadap beliau. Abu Yusuf, murid Abu Hanifah, berkata, "Saya tidak mengetahui orang yang lebih berilmu daripada 3 orang, Malik, Ibnu Abi Layla, dan Abu Hanifah." Abdurrahman bin Mahdi berkata, "Para imam ahli hadis yang menjadi panutan ada 4, Sufyan Ats-Tsauri di Kufah, Malik di Hijaz, Al-Auza'i di Syam, dan Hammad bin Zaid di Basrah." Sufyan bin Uyainah berkata, "Kami bukan siapa-siapa di hadapan Imam Malik. Kami hanya mengikuti jejak beliau. Dalam menilai seorang syekh, jika Malik menulis darinya, maka kami juga menulis darinya. Saya tidak memperkirakan Madinah kecuali akan rusak setelah wafatnya Malik bin Anas." Imam Syafi'i berkata, "Jika engkau mendapatkan riwayat dari Malik, maka peganglah erat-erat. Jika ada hadis, maka Malik adalah bintangnya. Jika disebutkan nama-nama ulama, maka Malik adalah bintangnya. Tidak ada seorang pun yang menyamai kedudukan Malik dalam hal hafalan, ketelitian, dan kehati-hatiannya. Barang siapa yang menginginkan hadis yang sahih, maka dia harus merujuk kepada Malik." Ahmad bin Hambal berkata, "Malik adalah penghulunya para penghulu ahli ilmu. Dia adalah imam dalam hadis dan fikih. Siapa yang semisal dengan Malik? Dia mengikuti jejak-jejak para pendahulunya dalam ilmu dan akhlak." Al-Qadhi Iyad berkata, "Dia hidup selama kurang lebih 90 tahun. Dahulu beliau di sana, Madinah, menjadi seorang imam yang meriwayatkan hadis, berfatwa, diikuti pendapatnya selama sekitar 70 tahun. Kemuliaan beliau semakin waktu semakin bertambah, dan semakin hari semakin unggul dalam keutamaan dan ketokohannya, sampai dia meninggal dunia. Dia menjadi tokoh sentral sejak bertahun-tahun yang lalu, dan menguasai kepemimpinan urusan dunia dan agama tanpa diperselisihkan." Al-Madarik. Wafatnya beliau. Kebanyakan perawi menyatakan bahwa beliau meninggal dunia pada tahun 179